malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check hatod sa sendo ni Honorable Ruben Biares III, Municipal Councilor, Nabwa, Camarines Sur. Time check hatod sa sendo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. The Fraternal Order of Eagles, Yakap Philippine Eagles, the first Philippine-born fraternal socio-civic organization, invites all shooting aficionados to the first Springs of Rinconada Eagles Club Shoot for a Cause PPSA Level 1 PPSA sanctioned match at Yusan Range and Pistol Association Incorporated Shooting Range, University of St. Anthony Campus, Iriga City on March 25 to 26, 2021. Registration of participants will be on site. Come one, come all. Contact Eagle Jerome Panotes, Club President. Sa padagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad daí asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulog pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto sa kundunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong Iberry. Pangalan po natin? Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng Iberry? Then, dati ako ukok, then diabetic ko. Tapos, hindi na ako malabo ng mata ko. Lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng Iberry, try ko. Ilang bulan, hindi may ano ng mata ko. Kikita na ko.
Then, tuloy-tuloy na ako ng Iberia. Salamat sa Iberia. Kayo din, may limas mata. Kaya nyo ang Iberia. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Corn, bagong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Corn, bagong gumagabloom. Charm Fat Corn, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield ko. laban ng antivirus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield ko. pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max. Star Wax and #1 Floor Wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Mga karonda, magdangog na sa programang Barbareta Sinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Tugang Diyos marahay na aga po sa Indogabos. Ped sa 4 kita kan bulan na Marso. Aldaw po kita ni na Sabado. Kumusta sa mga paraantabay niya to dyan po sa downtown area ka na siyudad nin Iriga. Di po sa bilog na Rinconada area Sinman, probinsya nin Camarines Sur. Siyempre dyan po sa tercer distrito ka na probinsya nin Albay. Ano man po ang sa indong pinagigibong niya na pagka-aldaw, iribahan po kita. Sa laog niya na sa raong oras may kabanga na presentasyon kan programang Barata Sin Platica. Sa lado teknikal, kaibahan niya to si James Oco. Sa information si Gualberto Don Cabrillas. Sa transmitter si Joanner de Villas and man si Tony Matic Saison. Pala na busy week for the conses naman sa mga konsyal ka na syudad nin Iriga sa pangyanot ni Vice Mayor Edsel Dimaywat, local government unit Iriga department heads, PNP Iriga and other government workers, sharing a clip from one of the hearings kon si Nikki Lagrimas presided this week. Tipon ta so mga tuda drivers na nagpadara sa surat nga ning marungog kandang mga agrangay arog ka severe road condition sa kandang mga rota, designated terminals per adjustments as in iba pa. Lugod po aprobaran sa sangguniang panlungsod magiging mga rekomendasyon na to para matabangan kanatang transport sector and riding public. Presidente ka na TUDA asin man ang mga miyembros ka na sanggunang panlungsod kan Iriga siniba pang mga bisita sa ginibong pagtitiripon. Yaon man si City Engineer Ulysses Nagrampa siniba pa. Yaon man si Pading Agripino Nagrampa SPO4 ang Chief kan Traffic Division. Sa pinaluwas na post ni Consyal Nikki Katimbang Lagrimas tapit sa sinambit ng pagtitiripon. Awot pa man lugod, nagin marhay ang resulta kan na sinambit ng pagtitiripon. Dapat pati ang riding public konsultahon ining mga estudyante nganing bako sa ng mga operators and driver kan Trimobile. Dapat itong mga non-governmental organizations, mga private sector and especially ang riding public dapat konsultahon man tanganing maging balanse ang sinambit ng pagtitiripon. Alangan man kung sindasanan magparaurulay paano man so riding public na yuan dapat makaaram kan mga nangyayari dyan sa sangguniang panlungsod kan Iriga dapit sa hinuhurot kaning mga tricycle operator and drivers. Ngunya na mga panahon napapanahon na dapat
ini pong riding public konsultahon man nganing sabi nga ni kayan transparent magparatiripon man kamo dyan sanggunang panlungsod kung ito sa ng mga asosasyon ka na Trimobile ang kinokonsulta dapat mag-agi ni sa public hearing bako sa nang sa committee hearing nganing maaraman ka na publiko kung pira talaga ang magiging taripa igwa nang inaprobaran ang sanggunang panlungsod kan Iriga dapit sa taripa kan mga Trimobile operators and drivers sa manlain-lain pong ruta kaya lang digdi nagkakabarlang gutan iba man ng mga presidente kan ruta harog digdi sa ano yan ining Sanya Toda nasubuot igwa man sa diring diskarte ining si Nono Palermo ang presidente kana sinambit ng ruta dapat dangugon man ang mga sabi nga ni kan pangapudan kan sa imong mga miyembros masakit yan kung dai mo man kinokonsultaan mga miyembros ka na Sanya Toda minsan po kaya ini pong mga presidente kan lambang rota may kanya-kanyang estilo man dapat magkasararo kamo para sa karahayan kan riding public an mabibinipisyuhan kay ni mabibinipisyaran bako sa naman ang mga operators and drivers dapat ang publiko ng mga pasahero iyo ang tawanin sabi nga ni itong maintindihan ang namamatean kan riding public pag-abot sa transport sector nadigdi po sa bagay na ini riding public saro yan sa dapat dangugon man kung ano ang mga pangapudan ninda sa mga tricycle operators and drivers digdi po sa siyudad kan Iriga tapos ining mga senior citizen mga PWD mga discounted po yan pag-abot sa pamasahe na dapat mautob ang pagtaunin discount duman sa mga senior citizen, mga estudyante as in mga persons with disability. Kung minsan ang ibang mga Trimobile driver dahil man po kayo nagsusunod mga kusong man erak man duman sa mga riding public na dapat yun pagmakulgan kana sanggo ng panlungsod kan Iriga. Nagtutubod kita na dahil ni nagpapabaya si Konsyal Nikki Katimbang Lagrimas ang chairman kan Committee on Public Utilities diyan po sa sanggo ng panlungsod kan Iriga tanganing dangugon an mga swestyon pangapudan kan riding public digdi po sa siyudad kan Iriga. Haloy ng panahon pinapanday ang ordinansa para sa mga prangkesa kan mga Tricycle Operators and Drivers Association digdi po siyudad kan Iriga alagad an iba dakulan dai pa nakakasunod duman sa mga requirements na pinaghahagad kan sanggo ni ang panlungsod itong inaapod na TRIFO diyan sa inaayo ang nagtataon ni na prangkesa duman sa mga makuanin prangkesang mga operator and drivers nin mga Trimobile digdi po sa siyudad kan Iriga. Out pa man lugod maging successful ang bagay na ini tanganing both side mamatian man ang karahayan na dara. Taan iba pong mga tricycle operators and drivers digdi po siyudad kan Iriga nagaangal na tulos dapit sa mga prosedymentong pinapasunod policy kan sanggo ni ang panlungsod kan Iriga dapit sa pagtaunin prangkesa bako man basta-basta sa naman kaya pati na tatawaan ka munin prangkesa magsunod man ang mga drivers
operator sa hinahagad na mga requirements kan sanggunang panlungsod kan iriga. Siyempre alangan man sabi nga ni kayan na kamuan masunod ng mga operators and drivers. Saka maging disiplinado. Ano ba pong mga tricycle drivers and operators abusado. Mahiling mo yan dyan sa tinampo, suro sigsag na baga. Una mo sa dirian tinampo digdi sa iriga kan ibang mga tricycle operators and drivers. Dapat madisiplina ini. Tanyaon sa traffic division kana Iriga City Philippine National Police. Kaito nga ni si Ma'am Grace Rojas kan iupan LTO chief digdi po sa siyudad kan Iriga sigan pa seminar duman sa mga tricycle operators and drivers. Alagad sabi ni Ma'am Grace daw nga anong pa seminar kan ibang mga tricycle operators and drivers dahil man nga nagsusunod sa traffic rules an iba. Ipahiling tapuan na pagiging disiplinadong irigenyo digdi sa Arriba Iriga. Ang aning maray sanaan dalagan dyan sa kasentruhan ka na syudad kung kamo nagkakayod. Ayaw na nga niyan daw anong pa-seminar kung dahil man kamo nag-a-attender sa seminar, kamo man ang nasusunod. Una mo poderoso ang ibang driver pag-abot sa tinampo, driver nin Trimobile na nagkakayod, makabwisit baga pag-abot dyan sa tinampo na nagsusurusirigsag ang dalaga nindo. Una mo mga kagdaog ka mo sa tinampo. Saro sa magayon na requirement sining drug test na dapat talaga ipautob kan yaon sa tripo kan sanggun ang panlungsod kan iriga na maging sincero pag-abot sa kampanya laban sa droga. Kasubot igong mga driver na adik tapos balasubas. Kaya nga niyan ginibo ka na sanggunang panlungsod na dapat mag-agi sa drug test ang mga drivers and operators kan mga Trimobile digdi po sa siyudad kan Iriga. Kan iba pong mga nagkakayod na driver ng Trimobile daing ugali. Dapat irespeto nindoan na diretso kan lambang saro. Lalong-lalo ng mga pasahero. Dapat madisiplina ng ibang mga drivers kan asosasyon kan presidente kan asosasyon ta nganing mayong anuman na remalasong mangyari kung kamo nagkakayod. Tan iba nagkakaigwa po ng diskusyon, nagkakainitan. Tan iba man ng mga drivers balasubas. Hoy, kumusta man palan ki Kagawad Manol Oxiano Luzon kan banwaanin Nabwa kidating Konsyal Junji Fortuna. Ni si Kagawad Manol Oxiano Luzon dyan sa banwaan kan Nabwa sa rupo ini sa mahigos na konsyal kan Nabwa nagtatabang duman sa mga nangangaipo. Para sa ibang konsyal dyan na tago-tago. And good morning man, siyempre ki Vice Mayor Marisa Belitario How. Na lamang ba nakaulay si Vice Mayor kung ano nang nangyari man dyan sa sangguniang bayan kan banwaan po nin Nabwa. Parehas man ki Vice Mayor Jerry Bresinho kan banwaan nin Baaw. Kan
not nasalbo pag tukaw niya bilang Vice Mayor kan Baaw pertean dalagan ngunyan dahil ko naaram kung ano nan pinagigibo kay ni Vice Mayor Jerry Breseño. Sa mga masunod na aldaw baka makaulay taman po yun nganing maaraman man kan mga taga-Banwaan kan Baaw kung ano ang pinagigibo dyan sa sangguniang bayan kan sinambit ng Banwaan. Maray duman sa Banwaan kan bato si Vice Mayor Vic Ramos ta perming nakakaulay. Araman kung ano po ang mga nangyayari dyan sa sangguniang bayan kan Banwaanin bato. Ta siyempre alangan man na magpara turukaw sinda servidor kan Banwaan. Normal man yan ang debate de pagkakaintindihan dyan sa sangguniang bayan kaya lang kung puro na sa naman debate grandstanding ang iba pasikat mayong mapapalaan sa indong mga kababayan o ang mga namamanwaan. Yan man sa Banwaan kan buhi maray ko man ini si Vice Mayor Jopred Balagot mabuladas. Kaya nga ni minsan ang iba inaapod ining Vice Mayor Jopred Buladas Balagot. Pero daw arog kayan nagigibukan sa iyang trabaho ining si Vice Mayor Jopred Balagot pagday siya nagtultol mapasalaan sa iyang mga desisyon ay tapos siya ki Konsyala Villa Santo Nato. Saro pala ni si Konsyala Villa Santo Nato dyan po sa sangguniang bayan ka na buhi na nagre-repaso kan mga nangyayari kan mga resolution na ipinapasar dyan sa sangguniang bayan ka na buhi nanganing dai mapasalaan sabi nga ni kan day magbasol ang sanggunian kung ang sarong ordinansa inapruban na dapat mag-agi sa tamang proseso. Morning man kay Mayor Rela Coste kana Banwaanin na buhi ini ang alkalde na simple sana pero rak ano man na oras dulukon po nindo day nagdudua-dua day nagpaparapahaloy arog kan ibang alkalde digdi sa Rinconada area na abang sakit mong makaulay dyan sa Banwaan kan Baaw ay si Mayor Jeff Breseño pagparapatangaran ni ka iton munisipyo maray paalang itag ko natatangad sa mayor di mo basang masilag minsan yan man sa nalag ka opisina. Grabe po ang screening committee dyan sa ano yan sa opisina ni Mayor Jeff Breseño. Yan man sa Banwaan kan Bato makaulay mo man si ano yan Mayor Junjun Zorilla kundi garo perming sibot. Garo perming may dudumanan na ano daw ang bigkakapara kaabalahan man kay ni minsan ni Mayor Junjun Zorilla. Perming pati dudulag sa media minsan. Ang mga alalay pati kung makahiling sa media garo mahamil garo gusto kang hamilon abang tatarom kan hilingon ay pambihira man niya akong mayor ini ang nakapalibot nagtatarom na kito pagsileng baga na ikamatusok na sa matapasan na kung arog kaya na nagtutuyo po dyan sa Banwaan kan Bato sa alkalde kay Mayor Junjun Zorilla siyempre so may mga pangangaipo dapat tama man ang pagtratar nindo duman sa mga kababayan niya to dapat asikasuhon tulos kung ano ang katuyuhan bakong pagparapadipisilan nangyayari kaya dyan sa Banwaan kan Bato madali mong makaulay si Mayor Junjun Zorilla kaya lang permi man pati dudulag sa Orolay ay ano na po yan maray gayod kung ang perming kaulay si Mikong Batakan
saka si Ariel Yorobi na iyo po inian mga sulsulda dyan sa Banwaan Canbato kay Mayor Junjun Sorilla. Kumbaga mga konsultant gayon. Pero po yan sa mga nakakaraot kay Mayor Junjun Sorilla, nagkapirang nakapalibot sa iya, Suyan Batu. Pati nakukonsiluhan sa istorya dyan man sa Banwaan Canabua. So iba pala ng mga kandidato kana panahon na ma-eleksyon. Sige, hapot duman sa mga botante. Kaya, magana nga ako paghahaputa kan duman sa botante. Iyo, sige, iriyo. Rinder Quinta daog si kandidato. Pigpara amu-amuhan sana kan mga botante. Risado man po kung talagang gusto kan botante ang sarong kandidato. Ngunyan, narani na naman ang barangay election. Mapuuna naman in Borotigan, pag-abot sa barangay. Minsan, abang hamis ka na mga kandidatong magtararam. Sigan mga promesa, kung ano-ano na sana, basta manggana sana. Pagkakatapos kan eleksyon, ang render kwenta, logi sa mga botante, tamayo man ginigibo ang iba pong mga barangay officials magpara honorarium sana. Kung talagang arog kan panahon na mayong sweldo ang mga barangay officials, ay dahil gayong mapara kandidato na mga kababayan ta kababaryo. Kundi ngunya na may mga honorarium na bangiigot na halos gusto na gabos magkandidatong kapitan kagawad sa barangay. Napot dyan, nagsiserbi man daw kamo nintultol. So, obligasyon nindo sa barangay, ginigibo man daw nindo. Hindi po ang mga simple sa ng kaputan kan mga kababaryo. Man sa mga mare-elect, man lamang nagkaharaman nindo. So, iba po dyan ng mga barangay officials. Yan panahon na singilo na, so mga nagparapromesa kan na panahon na sinda nagkakandidato pa sana, tapos kan makagana na, lingaw na. Kadakol po kaya nigdi sa Nasyon Pilipinas na abang hamis magtararam ang mga politiko. Pag nanggana na, ay la nakarelax dahil ang pakiaram duman sa indang mga sinumpa na trabaho na maserbisyo duman sa mga kababayan niya to. Kan iba nadadarasan naman sa kwarta bako man na ngayon ang gana ta nganing ansarong kandidato maserbisyo duman sa mga kababayan niya to. Kadakol po kan mga kandidato na minsan bang raraysa na pag-eleksyon sigan gastos. Pagkaka-eleksyon, lingaw na duman sa mga botanting nagtabang sa iya. Tanganing maibugtak siya sa puder. Ngunyan pating panahon na grabe ang preparasyon kan gobyerno. Sa West Philippine Sea, binugtakanan ng mga buki di giyera kan nasyon gan Amerika. Sabi ko nga ni, digdi sa partikan Camarines Sur, ang Pecuaria, gibuho naman na garo itong arog kan base militar kan yaon duman sa Pampanga. Tanganing dahil man malaog ang mga kadagatan digdi sa probinsya ng Camarines Sur. Mabantayan na matindi talaga ining nasyon kan China. Halos dahil mo na maturutanyog digdi po sa Nasyon Pilipinas ang iba pong mga Chinese. Maray nga ni si Presidente Bongbong Marcos taan kuang kaamigo kasurog iyo ang nasyon kan Amerika. Bakong arog kita tay digong na pinaburan sa nasyon kan China kaya sa iba mga abusado sa ibang Chinese digdi po sa Pilipinas.
pinapadulag sa mga embelto sa droga na bulto-bulto ang drogang nakuha. Kaya daw anong kampanya ka na gobyerno laban sa mga illegal na aktibidad, mayo pong mangyayari kung arog kayan ang ginigibo. Tapos kung sinda mismo, iyon nagpoproteher ang mga autoridad, ang iba pong mga autoridad, iyon nagpoproteher kan mga kalukuhan. Iyon may kaput kan mga sindikato digdi sa Pilipinas, dahil katuninungan ang sa tuyang mga kababayan. Irming di tarakot. Hoy, kumusta mong palan dyan sa Nakings Fall Water Refilling Station sa Kuyang Tugang kay Ani Barasena Bagapuro, kay Eman Kaber asin man kineneng na nagselebrar kan sa iyang kumpleanyo kan nagtalikod na aldaw hindi uda basang si MG Bedico. Yata palan duman po sa pinagsalakay ka na Philippine Drug Enforcement Agency PNP kay bahan pa ang nabporsul ang drug den sa Tigaon Camarines Sur. Na aresto ang magtugang asin ang bisita. Sa report ka na Tigaon Municipal Police Station, nakabugtak duman na naaresto ang subot drug maintainer na si Alfredo Alarcon Jr. Moreno alias Jigo, 42 anyos kan Barangay Gubat. Bisita na si Domingo Alarcon Moreno, 37 anyos sa Sinman, Sharmi Apante. Miandras na si Aldrin Alarcon Moreno, 33 anyos iyon nakadulag, nagkaigwa pa nin ribayanin putok sa tao kan operasyon kan nagdududulag si Aldrin bako asin daiman ini naabutan. Nakuaman kan operatiba sa arong ang mga sasye kan pinagtutubudan shabu asin mga drug paraphernalia. Pinagtutubudan na maabot sa 160,000 ana kantidad na nakumpiskar na items. Ang mga nadakop ng mga suspect ang kabilang subuot sa Bosito Drug Group. Alagad doon man ining pinagnigaran. Pagbalga sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang aatubangon na kaso kan mga nadakop na suspitsado. Morning mampalan kay Police Lieutenant Colonel Ralph Jason Oida and OIC Chief of Police ka na syudad nin Iriga. Good morning po sa lahat. Aliyan kay Joby Gonzales Lotibio. Hey, kumusta kamo dyan? Sa pamilya Lotibio. Kumusta man sa UNEP High School Batch 87? Sabi ni Irene Toriano Tanay, di nga nagbabago ang mga kakapayan ka UNEP High School Batch 87. Pambihira. Dahil lang karapuyan, masakit yan kung nagkakakapoy. Problema yan ni Freddy Panga. Ayon daw si Freddy Panga, ngunya na naman na panahon. Ini si Freddy Panga sa UNEP High School Batch 87, iyo ini ang spokesman. Aram na aram kung saan ang mga may okasyon na kabats. Assistant lang dyan si Corps Commander Joseph Ipres. Sa'yo na naman daw ang makumplean yung batchmate sa UNEP High School Batch 87. Nag-hurihingalo bagangon yan. So mga nagbo-birthday kaya ito sunod-sunod sigan pang imbitar. Grabe ang harandaan, may irinuman pa.
Unyan biglang nagtrangkilo pero tinamaan kan economic crisis. Ano na yan, Freddy ta? Dahil muna na ako sa mga birthday unyan na Marso, puon Pebrero. Naka naubos duman sa tinagba, pigparaatang. Nakadago sa Ariba. Dapat mag-Ariba man, so mga birthday na kabatsmate sa Unip High School, Batch 87. Oy, good morning sa imo, Miss Beautiful. Nagsisir if sa tuya si Miss Beautiful. Lady in Black. Una ko ginigibong salming ining studio. Sabay patarikmas kan sa iyang lakaw. Ay, pambihira. Dumampo sa mga masaraod ngunyan. Sa banuan kan nabuwa saod. Tigdi sa iriga oral daw nan saod. Pinuunan ini ni Mayor Madela Yorobe Alpilor kan panahon. Bueno, nasa linya si Karondang Bani Tataro. Go ahead, tabi Karondang Bani. Salamat tabi. Good morning sa inyo. Good morning sa dapat mga karakabay kan Rancho Randa. Sa tuyong informasyon, mayo pa na nare-receive na abiso, ikan po sa mga transport leader tabi Karanda Philip. And grupo kan inapjud hindi ko nag-apod na Irigan-Naga Transport Service Cooperative sa pinagbabana na nationwide transport strike kamabot na aldatang Lunes sa otro semana. Ini ang untok pasada ang mga operators drivers para ulangon sa pinagbubusol ng jeepney modernization program kan gobyerno. Yan ang naging konfirmasyon ni Mr. Tomas Briboneria, ang presidente kan Iriga-Pili Jeepney Association dito sa Siyudad ng Iriga. Ano mabalisin da sa tigil pasada? Kung halimbawa iguanin mag-abot na abiso sa tainda, masinda pinag-obligar na magbalik at sa nasambutan ng strike, pinagsabi ni Sir Tomas na depende sa kayang mga pag-irida kung ano ang nagiging discretion sa inyo. Pero ang iba sa mga drivers kan kapag na pinaghapot ko kung sinda na iba, ang sabi ko sa kuya dahil sinda na iba tabi Karanda Sulit, kan nationwide transport strike sa enot na nagiging trakasado. Ang riding public sa aldaw niyan, pinwara sinda. Tapos syempre, yan man ang pinagkukanin kaya ng gamin source ng kabuhayan. Kaya alam mo niyan, nadai kami magpayod. Wala kami maipupuli na ganansya sa samulang pamilya kung kami mabali sa nagambutan ng strike. So, kung arog kayan, ang gustong sabihon na Karondang Bani, dahil sinda makikisumaro sa gigibo na transport strike sa maabot na Lunes duman sa Metro Manila. Dahil sinda makikisumaro, pero sabi nga dito yan ni Sir Tomas Briboneria, depende yan sa mga pag-iba. Kung halimbawa ba ngayang igawin gusto mag-iba, dahil man hindi po tululan. Dahil man hindi daw ulangon. Strike, dahil man hindi daw ulangon. Pero ang iba, kung dahil man maiba naman sa transport strike, okay lang. Sabi ni Sir Tomas. So, sinabi ko na talagang dako ng problema sa indah ng mga drivers, operators. Ang sinagasin baga na pag-phase out na ang mga traditional jeepney
at yung babaluhan ko ng mga bagong unit na libo at sa Nation Sunshine ng mga jeep na pinagsasabi na sobrang alita ka mahal at yung daikaya na hulugan panglambang pero ito mga kooperatiba na pinag-anin nila pinaghasin nila so talagang difícil halos sararo ang sentimiento ng mga ini kung panahon ang kaindang buhay in caso bagay strict na ipautob ang jeepney modernization program kan gobyerno. Haloy naman baga kaya yan pinagsabi sa inda ano ta dai pa pinagre-rebayan sa mga jeepning ralabot na ni ba? Yan ni may kooperatiba kaya baga yan na pinagbilog sila kaya sabi nga ni Kayan magsusunod man sila sa ipinagpapautob ipapasunod ng gobyerno alagad ang dako ng problema nga ni Kayan ang pagkamahal-mahal na unit kung paano nila huhulugan. Tawaran mo nga kami maliginibo kung talaga ngayang karamihan na ang mga traditional jeepning iniyo. Ang iba, talagang pinagsasabi na tumaging iba, ralabot na, ayun, talagang dapat nabaluhan. Tapos ito bagang itong nagbibili namin na maipin na ako sa mga jeepning da. Kahit kung nagpermiyan ko nag-i-emission kaya at pag suring kaya nadako lang problem yan sa tuyang sa tuyang kalikasan sabi nga ni Kayan Dahil man da ipapa-emission magayon ng aso paka-emission balik na sa dati na maitumon ang aso. Yan talaga ang dapat ng haralion. Itong mga dain naman ito dain naman kapas o orang kapas na magbiyahe. Dahil anaralion ang emission testing ta dahil man na i-emission in tol-tol ang mga nagagamit nin krudo na mga bihikulo. Hindi na. Alam na daw iba, sabi nga ni Sir Tomas Brigoneria, may mga jeep kaya na sa hiling mo ang bunga na. Agad, ang quality kaya, magaling tawaran itong makina. Nasa tibay pa man kung roadwork tumas ang pag-uulayan kami karon ng Philip. Dahil may sekreto yan ang makina kung ipapa-emission may ginigibong sabi nga ni kan tinitiok ang aso. Pag abot sa emission testing di lusot. Kaya ang mga mekaniko may mga sekretong pinagigibo yan tangani sa nang makapasar sa emission testing ining mga maasuhon na bihikulo. Dahil nga to masabi, sa ako dahil ko aram ang mga sharing kayan tabi. So, ako kaya may naaaraman ako pag-arog kaya na may mga kabisto akong mekaniko, may mga pinagigibo sindang paagi para makalusot sa mga emission testing center. Ayun da. Basta ako, ang sabi sa kuya ni Sir Tomas Brigoneria, ako minsan sa ngayon talagang itara na sa mga o ito bang hawin natin mga traditional jeepning iniyo na pinagagamit kan sa tuyan mga drivers, operators sa ibang pagkayod niyan wala kaming naligonid na. Una ko ribayan ng traditional padjak. Doon ba? Pero ang problema nga nito yan kaya balikan mga karito sa kayan kan mga kababayan niya to dahil pumagamit gasolina. Kaya lang, siyempre, ang driving public, kung magamit kami kaya ng kareta, ako man, bakang rin kung talaga, ang bihira. Pwede yan, kung halimbawa sa bukid lang. Sa bukid? Oo, pamaba, kareta. Gagamitin mo yan sa kasentruhan, ang luwas ko yan pinagba. Saka mararaot ang tinampo. Kaya baga, so, wala ko na magiging ibo. Sabi nga din sir, kung halimbawa mga talagang haralian na yan, sapsapin na nga ang mga turing kaya ng mga jeep nila. Wala kang magiging ibo, kundi nagsunod talaga. Di man siya sabing jeep ni modernization, kaya lang talagang paano nila mahuhulugan yan sa pagkamahal-mahal tabi. Karon ng Philip. Ano ta duman sa syudad kan na gabagay gawa ng mga e-trike? Gawa ng e-trike. Sabi ko nga lang sa sir, nahilingin mo na ako sa itong bago na unit ng jeep.
Yung nga, pinag-testing nyo na yan kasi rin dyan sa may Patikan Bukid. Ito ba dun sa mountain area? Okay man ko ba? Okay man ko mo. Okay man ko ba? Kaya lang ito na nga ni, for nagyata magayon nga ni, ganyan klase. Minsan may mga aircon pa yan. Depende yan kung gusto itong air condition ng mga jeep o itong normal lang, natural lang. Pero magayon talaga siya. Magayon man ang presyo. Magayon man ang presyo. Yan ang problema nun, dapat yung panahon yan. So, ito kasi sabi, may tinawag na provisional authority para naman sa mga drivers operator para makapagkayod sa aming diraray sunda. Ang kung may pinagpapasala hasta sa maabot na Disyembre sa katapusan ng taon ang provisional authority na tinawagakan na LCA sabi. Alam mo sabi nga nito yung ang diraray sa sandal kan mga niyo yung kaso talagang pagkatapos kan na nasang dito ng PA, ano ang mga masunod na kabanata kay ninyo? Makakapagpasada ba sila gamit ang traditional jeep niya na ginagamit? Ano ibabagangon yan? Mga bisikleta na ang ginagaramit, tabo nang magsarakay. Ayun na nga di. Kaya kay Puhen, ewan sa mga tao nun, may kanya-kanya na talagang rumadan. Alagad ko namin bago niyang gusto magbakal ng auto, magbakal ng kotse. Ang pinaka-enot na requirement kung mabakal ka ng kotse, dapat ibuwatan yung carport area. So sa imong parong. Si James nga niyan, sa kayan, 2 feet. Kung irasaman sa ng carport area, dyan po sa imong harong, ay hindi kung sa Metro Manila, maano yan, barreration yan, kung yaon dyan sa may gilid kong tinampon sa imong kotse. Kung naraniman dyan, aday na magparasarakay, ma-exercise pa, iba man kaya, nagrani-rani na, sige, ang sarakay. Pwede mo talagang maglakaw, at least na-exercise ka. Pero kung, syempre, kung harayon man, tapos wala man talagang gumadan, talagang, dupisan man sa tainda. Ribayanin mga kabayo. Yan ang problema kung sa yung mga kababayan, urog ng gayo itong mga drivers operator, in kaso talaga, karilibutan na, ang nasanditan ng mga traditional jeepney, at hindi na siyang katubutan na makapagpatada. Sa syudad kan Naga, baga may mga kalisa, ngunyan, mayo na baga ito? Ayun da, basta siguro baga sa informasyon na nakuha niya to, dyan sa Siyudad kan Naga, meron na mabalik ang grupo kan Auto Forest and Transport sa nationwide transport strike sa Dasan na Lunit Tabi, Karanda Civic. So, digdi sa Siyudad kan Iriga, nag-aalas yung daming abiso kung anong mananggad na wala pa man kaya daan yung abiso sa inda dapat sa nasambutan na activity sa Aldatan Lunit niyan. So, yan muna. Ang sa tayo ang informasyon para sa Radyo Ronda, si Vanessa Paparo. Salamat Karondang Bani sa mga heras mong informasyon dapit sa transport sector digdi po sa Siyudad kan Iriga, yung biyaheng Iriga Pili. Yan pong mga jeepney. Pero ano ba, dapat i-piece out naman talaga. Talagang malain na pwede ka nga ning matitanos. Yan ibang mga nagbabiyahing jeep na Iriga Pili. Mga kalawangon na ang body kan jeep. Ako dahil man ako nagkukontra digdi sa gigibuho na ini kan LTFRB. Talagang napapanahon naman na itong mga ralapa ng jeep ribayan at nganing unriding public dahil man mabugtak sa alanganin. Minsan man ka pinagtsatsagaan daw itong karag-karag na taklain ng mga jeepney na nagbabiyahe digdi sa Iriga Buhi kaya man ang dalagan una mo ba oo kaya na nakakapakaskas na kung magwaralat na ang body kan yan kan jeep hamak mo yan kung pakaskas tapos nagkawarak baga so body kan jeep tanda na lang so driver saka so payo kan jeep
Baka pati ang mga masakay magkadurulag. Ano nangyayari yan? Digdi kaya po sa Pilipinas, maski mga bus, pinagtsatsagaan pa daw yan ralabot na, taklao na kalawangon ang body. Pero sumakin na magayon pa, kaya dapat i-repair ang mga arog kayan. Saka, di man basta-basta i-peace out, ini man kayang LTFRB, gusto ang gobyerno, rebayan in mga bagong jeepney. Ako man yan maraot, kundi dapat itong minimal sa naman ang kantidad, bako man natatagao nindo ang presyo kan mga i-rebay nindong jeepney digdi sa Pilipinas duman sa mga nagkakayod na mga driver nin jeep. Dipisil po yan kung arog kayan ang sistema, siyempre maangal ang yaon sa transport sector. Man basta-basta na sanang i-peace out. Ay nga ning mga tri-mobile, sabi ka ito, i-peace out na ining mga two-stroke na mga makina, ining Yamaha. Sagkod bagangon yan, nagbabraya ay paman, digdi sa sentro ka na syudad nin Iriga. Ito pong gasolina na pinaghahaluan nin Toti, kaya ang asuman, grabe. Ay mambaga na peace out ang iba na mga tri-mobile digdi po sa siyudad kan Iriga. Dapat magpasarmanin resolution o maggibonin ordinansa na kung pwede i-peace out naman ito pong mga two-stroke na pangkayod na tri-mobile digdi po sa siyudad kan Iriga. Sabi ka ito kan LTO, i-peace out na. Ngunyan, mambaga. Hanggang sa naman sasabihan na LTO kung minsan pagpaparaako man na income kan Land Transportation Office. Siyempre kung daya naarakuon, daya makapasar dyan sa mga requirements na ipinapautob kan LTO, mayong income an LTO. Dakol bagaan mga kolorom nganing mga behikulo digdi po sa nasyon Pilipinas dahil man nagkakadarakop kan LTO ta pag yaon na checkpoint o checkpoint sa sarong lugar babaritaan itong mga nagmumotor yaon na naman yun sa mga paradakop mga buaya sa ubas. Disyembre dahil na yan madaragos masiriko tulos yan pag nailing na may nagdadakop sa inutan titimrihan man ka itong ibang mga pagiribo, di dyan mag-agita, kunyan ngayon na madakop ka ngayon dyan. Pero kung mandakop ang LTO, na minsan ang LTO kaya nandadakop sa naman sa mga kasentruhan. Katuwang ang Philippine National Police. Pero pag abot sa mga kabukidan, ay tarakot man ang iba. Duman nga ni sa Banuan Kansiro man, LTO, panandadakop, may kaibahan pang mga army. Bako sa ng polis, delikado kung madakop sindanin mga nagmumotor duman. Na mayong kaibahan na mga militar. Sagkod ngunyan pong panahon, nagrabe ang kapagtiusan, digdi sa nasyon Pilipinas, siyempre dakul ang mga makolorom na sana. Mga expire ang restro kan ibang mga bihikulo. Tapos ang pigpaparadakop pati kan mga paradakop, ining mga motorsiklo, pero itong mga four wheels, dapat dakupon man yan, aramon kung bakong expire ang restro, ang driver may lisensya. Tayo sa nang pigpaparainitan ining mga two wheels, mga motorsiklo, kan mga paradakop. Kunyang baga, unfair sa parte kan mga nagmumotor. Miling nga kami tasadit. Kami sa nangapig para initan, daeg.
Ay, guwa na po kitang 2 minutos makalampas alas 8 nin pagkaaga. Dyan po sa mga barangay, an iba dyan mga nagmumotor ka, mga igin pa. Kaskason pati magpadaralagan, mayok man yan mga lisensya pa. Dapat yun na tukloon kan mga paradakop. Delikado yan, nagpaparamotor. Diyan nga ni sa Santiago, kadakol po dyan ang mga nagmumotor. Ang iba po, mga aki pa ang driver. Pag minapadalagan pati, kaskason. Kaya minsan, nagsasaral po kan ang motor dyan. Una mo dahil kagaya dapat dyan mismo po sa mga barangay. Dyan ka mo magpwestong mga paradakop. Nanganing dakulan madakop nindo digdi sa sentro dikit naman digdan madadakop nindong mga kolorom na driver sa kakolorom an motorsiklo. Kumusta man palan ki Mama Dote Amance? Political affairs sa House of Representatives duman po sa Quezon City. And siyempre ki kagawad, dating kagawad Jen Ebareta and Dere Ebareta dyan po sa San Isidro, digdi po Ciudad Can Iriga. Punong Barangay Weden Salvadora, dyan po sa Santo Domingo. Siyempre ki dating Vice Mayor ngunya na Consyal Buboy Villanueva, ki Ma'am Impay, ki Franz Bardonado Onyedo, good morning man kay Nelita Marmol Gregorio. Yan po sa Calcidunya Street, San Isidro digdi po Ciudad Can Iriga. Yan sa Locks Trading kay Engineer Melchor Choi Nakario Jr. Saka sa Oralio's Funeral Homes kay Mano Joe Oralio. Yata pala na kaso nin pang-aabuso sa mga kababaihan sa Sangay Camarines Sur, kadidikit na. Maray na bareta ini. Halos mayo nang naililistang insidente o kaso nin pang-aabuso sa mga kababaihan na Municipal Police Station kana Sangay Camarines Sur sa laog nin sarumbulan. Ini ang dahilan man sa higot na information dissemination dapit sa diretsong pangkababaihan sa mga buro-barangay, kaibahan ang Municipal Social Welfare and Development Office, asin ang mga barangay official. Sigun ki Deputy Chief of Police kana Sangay Municipal Police Station, Police Captain Mark Espanya, sa paagi ka ini nagkukusugan buot, naghihiwas ang kaaraman kan mga kababaihan, asin natutukdoan sindang maglaban, asin ipaglabanan sa diri sa tamang paagi. Sa barangay pa sa natulos man na nasolusyonanin 100% suportado an o kan PNP Sangay. Dagdag pa kan opisyal nan babayo ang dapat na namumutan, nire-respeto asin dai pinagkukulgan.
Paano man sa mga lalaking pinagmamaltrato, pinagkukulugan kan agom, lalo kun burat, pinagbubuan in tubig. Kaya pero minsan nga yung tayong maray nga kanimo ba bubuon. Ikaw ang mga araw ka nakababaihan, minamaltrato man si agom na lalaki. Dapat transparent. Bako sa nang diretso kan mga kababaihan ang dapat girumdumon. Kundi diretso man kan mga kalalakihan. Ang mga babae ba perming nakakalamang sa lalaki taigwang Women's Month celebration. Dapat igwa man yung selebrasyon ang mga kalalakihan pero igwa man bagang Father's Day sabi. Dapat mamutan man ang mga kalalakihan tayo baga naghahanap buhay kung minsan na Hoy, kumusta man bulan ki punong barangay Macres Ocotemenia dyan po sa San Francisco digdi po Ciudad Canirga magkakaigwa pala ng bloodletting activity dyan po sa San Francisco Elementary School sa maabot na Marso 10 ngunya na taon an gigibuhon na bloodletting activity mapon alas 8 nin pagkaaga hasta alas 5 nin hapon. Kaya duman sa mga gustong mag-donar nin dugo. Dyan lang po kamo sa San Francisco Elementary School sa maabot na pet sa 10 ngunya na bulan na Marso. Si punong barangay Macres Ocotemenia kana San Francisco dahol pong mga programa na pinagduduhol sa barangay San Francisco kaya ito libreng tuli duman sa mga potsolo pinagray na ngunyan pwedeng ibalik na naman ito ni Kapitan Macres Ocotemenia itong libreng tuli bakong puro na sana kuha pagkuanin dugo baka maubusan ng dugo ang mga taga San Francisco. So pag kunya naman kay itong mga potsolo pagbunyag ini po ang mga programa sa barangay na mga pasimple sana kung minsan. Ini kasi punong barangay Macres Ocotemenia, nurse baga, kaya kunyan pati ang pa-circumcise kamahal naman kan pagpapaturi 5,000 dyan ki Dr. Berinya ipambihira niya ako tunay alaga dumangga sa mga mapaturi sa barangay nagpipila igo dyan na minsan napupunaw ang lalawgon takot ani ba manapipiritan tapig bubuli kan mga kasarabay nindang aki na nagdadakula. Kaya ngaya dapat sa imo dahil magparaiba-iba sa muya at ika ngaya dahil pa circumcise. Iba ngaya parong kito kanimo. Kung narog ko kaya nani ba mga kababayan niya to? Mga kaakian ay talagang mapipiritan manamak mo. Nga sapal ito kanimo ay pambira. Kaya dapat niya ma-circumcise na katanganing pag-iba-iba mo kanamo na mga na-circumcise na maraysa na. Hoy, kumusta man palan ki Kati Sumayaw, asin man Christina na iti magtarayo pahardo dyan po sa San Nicolas sa Baaw, Kamsur. And siyempre ki Kagawad Chris Ablan, ki Manay Munching maglapit dyan po sa San Jose, Baaw.
Kumustaman kay Engineer Ares Hermoso. Yan sa La Purisima, Nabwa, Camarines Sur. Mga computer shop sa Siyudad Canaga na nasa mga barangay na pinagtututukan ngunyan asin regular na pinagrorondaan kan mga barangay tanod lalo na kung banggi asin pinagsisitar ang mga minor de edad na nasa laog kaini. Sa barangay Concepcion Grande na may nagkapirang computer shops an arog kaini ang ginigibo kan mga barangay tanod, pinapapuruli ang mga minor sa saindang harong o kaya kung minsan hinahatod pa ang mga ini. Basado man sa pahayag ni punong barangay Michael Oliva, ang sistema nindang ini yon party man kana korpyo sa mga kaakian tanganing maiiwas sinda sa anuman na karibukan asin iriwal. An mga aki yon nahiling sa luwas kan computer shops naka-standby asin an mga kwarta yon nasa laugman kan computer shop nagkakawat. Pero sa pagkakawat nin kung ano-anong sobrang adiksyon sa mga computer yon nagiging dalan man para maging drug addict ang mga ini sigon sa opisyal. Pinakiulayan man niya ang mga magurang na hanapon ang mga aki na nawawara sa laog kan harong lalo na kung banggi. Digdi sa siyudad kan Iriga dapat relibuton man kan mga barangay tanod, ini pong mga computer shop sa sentro kan syudad. Kaya ito narumduman ko talagang pinaglilibot yan kan Erga City Philippine National Police. Ta minsan iga po dyan ng mga sigan karawat na mga minor de edad. Ngunyan garo naglambya ng kampanyang ito kan Erga City PNP. Kaya ito dakol po ang mga nadadakop na mga nagkakawat sa mga computer shops ng mga kaakian. Hindi ba pati digdi imbis na mag-eskwela, yaon sa mga computer shop nagkakarawat. Kaya dapat ipautob man ini. Digdi sa siyudad kan Iriga na pasadahan ang mga computer shops digdi kung ano dahil nagpaparakarawat itong mga kaakian. Minsan imbis na magklase an iba po nagrurulok yan na nagraralaog sa mga computer shop. Kumusta man balan ki Manay Hilda Rambuyong yan po sa Santa Teresita digdi po sa siyudad kan Iriga. Siyempre ki Manay Pinagunawon asin man ki Konsyal Dandreb Nacario Abuniti. Siyempre ki Botsoy Abuniti dyan po sa San Isidro digdi po sa siyudad kan Iriga. Yatapalan formal nang ipinarti kan Department of Social Welfare and Development sa paagi kan National Household Targeting Office. Ana listahanan 3 data set sa Philippine Statistics Authority sa paagi man kan sarong ceremonial turnover sa DSWD Central Office. Ana listahanan na horing in-update ka na taon 2022 iyon sarong information system para sa pagtukdo konsisay asin sain an mga poor household sa enterong nasyon. Ginagamit man kan DSWD ang nasambit ng datos bilang basihan para sa targeting beneficiaries para sa saindang social protection programs. Magrumduman na pinaghurot man kan Philippine Statistics Authority ang listahan kan data subjects na gagamito ninda para sa prioritization kan mga aplikante para man sa Philippine Identification System o PhilSys registration. Basado man sa susundon sa irarom ka na Republic Act number 11055 o ang PhilSys Act of 2018,
Nangako man ang PSA na magsasagibo sindanin data matching bilang mahigpit na pagpapautob sa presenting data privacy laws and protocols, mentras na pinagsiguro man kan DSWD sa publiko na padago sindang mapautob sa Data Privacy Act of 2012 para protektaran ang listahan ng 3 data subjects. Halit sa dai autorisadong access, disclosure as in unlawful processing. Ang problema po kaya kaining national ID system o digdi sa Philippine Statistics Authority kay ito nga ni nag-apply ako sa national ID kunyan pa bago pa mag-pandemic sagkod ngunyan o dapat so ID ay buisit man na opisina ini kabuntol na inot palugod sa mga nahuring nag-apply ay ano na pong sistema ini kan Philippine Statistics Authority. Si Tatay Digong man kaya yun nagbuot kaya ito na magkaigwanin national ID system digdi po sa Nasyon Pilipinas kundi sabi nga ni kan iba na mga nakakuha na po kan national ID daman nga di kamutangan di man baga nga inaanor sa mga transaksyon kabutigan sa nangayadi ID di kaya nagpaparasayang sa nanin kwartaan gobyerno sa pagpaimprinta pag gibukan na mga national ID na ang purpose da pagsaraon na gabos na ID na pwede nang gamiton ining national ID da man nangyayari sabi kan mga taga Bato kabubuan iton dapat po kaya pakarayon ang pasistema kan Philippine Statistics Authority digdi sa Nasyon Pilipinas. Kung talagang sincero sinda na magkaigwanin mga ID sa paagikan national ID, kasrikasan ba kung ka mga buntol ka iwag dapat maproseso tulos yan mga ID kan mga nagkukuang o itong mga nag-a-apply para magkaigwanin na identification ana sa tuyang mga kababayan kung narog po kayo yan proseso sa Philippine Statistics Authority na lakabuntol ay mayong mangyayari minsan pati grabe ang pila dyan sa PSA pag burukasan naman klase kadakol makuha dyan mga authenticated birth certificate na mga estudyante pati itong mga malaog sa trabaho nag-a-apply hinahagad na po yan ang authentication kan sa indong mga birth certificate sa mga eskwelahan mientras na amay pa magkuruan na so mga estudyante tanganing day magpara pirila magpara surusuan dyan sa Philippine Statistics Authority sa siyudad kan Nagat minsan ginigibo ng gatasan man kan iba pong mga yaon dyan igwa nang nagbubugtak dyan in tukawan tapos pinapabayadan pero ngunyan, dakol ng tukawan sa laog kan PSA. Kung dan problema, kung dakol ang makuha, grabe ang pila. Kung nagkakasarabay-sabay sa mga estudyante, sa mga ma-apply sa trabahong, makuha kan birth certificate authentication, sa PSA ay talagang nasasakitan po. Minsan igwa dyan mga alas 2 pa sa umagahon, yaw na dyan, nagpipila na sa PSA pag itong pinagahagad ka na eskwelahan na mga saro sa mga requirements ini pong authenticated birth certificate na hali sa Philippine Statistics Authority. Kaya pagirumdum niya to duman sa mga estudyante na sana magkuha na ka mo mientras na amay pa
Magkuha na kamukan sa indong authenticated birth certificate na hali po sa Philippine Statistics Authority. Pero ang iba, garo igwa naman sa mga LGU na pwede naman magkuha ng authenticated birth certificate na hali sa Philippine Statistics Authority. Hoy, kumusta mambalan? Kay Margie Simata Ramos, dyan po sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur. And siyempre sa kuyang amigang pulis. Nayaw na sa San Fernando, ano na daw ang rango ni Madam P.O.2 Junakien. Ganyan baka na-promote na. Bako ng PO2. Yata palan gadan kan mahiling ang sarong 23 anyos na babae duman sa Magaraw, Camarines Sur bandang alas 12:20 nin pagkahapon Webes o pagkaudto kan Pebrero 2 ngunya na taon. Pinag-report ini kan sarong concerned citizen an nahiling sa tulay kan barangay punong partikular sa likod na parte kan Lepanto Flood Control Gate. Basado sa posisyon an ginamit ka ini pinagtutubudan na naghugot an biktima na itago na sana sa pangaran natin ana sa diring buhay pero sigon ki Police Captain Monica San Juan Happy kan Magaraw Philippine National Police nagpapadago sa investigasyon aaramon kung may foul play sa pagkagadan kan sarong hospital staff na residente kan siyudad nin Naga. Basado sa guidelines kan World Health Organization na ipinapautob sa suicide reporting ay pwedeng idetalye ang ginamit as in proseso tanganing day makapagtaunin ideya sa mga may para sa mga guardians pirming i-monitor ang mga aki o mga kaibahan sa rong asin aramon ang problema tanganing matauan nin solusyon. Bueno, inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa lado technical si James Oco. Sa information si Gualberto Don Cabrillas. Tuman sa transmitter si Joanner de Villa. Sinman si Tony Matic Saison. Ako man po si Philip Baracena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pag-antabay.